sta tranquillo ti apparirà tutto assurdo amore dai che dobbiamo ancora finire di ripassare per domani lo sai che non mi va di fare tardi madonna Joe non rompere vabbè io vado a casa questo è lo scotto che si paga per amore che figata io non sopporto la gelosia però che tu possa esserlo di me beh posso anche impazzire cazzo ma è tardissimo i miei miei si bevono oh Dio io non sopporto la gelosia grazie a tutti